ja. Temmelig godt karist. Apa ça? Godt karist. Sapeta. Så var rigtig revolutionen var No. polso. Oh no, la révolution. No. J'ai pela ça. Non. C'est Pel cosa. Oui, mais parce que l'étude au compte au... O creme pe conto de me pa. Pala bige ma has bige guia so mi sklewa pala na pelo. He Jesus ba guard beta go sancro. ja. La na pelo qua so tal certes. Jesus ba guard beta go sancro. Oh. Me no va. No hij kwaad waar. Ja, ben hij kwart. Dan zo. Hij was... La you are it. Bape. Quan polso. Just. Was alsa da ja. Sa polso wa quan polso. Me muske beklede. Kim sa konto. Muske beklede. Non, Guersbit. Non, go scuda ma. Diso cosa qua. Tama cosa fitum da. Just, ja. Ja, maar precies. Ja, weet je, ja, maar we kleden mam go daar konto. Ja. Rimusta deno wel de skars is go dus itron ba ja vol guata dus regne go het. O belaha dan kaswa ho versi se me waran knei. O en wa be kondaonet maar. Ja. Ma persoon eneb-just. Ja, eneb-just. Ja, agel. A was hij ban on tour pe man ba peta la rede gottes. Was on tam de hottes guillotine ne gotte was on tam meer vela me verones. Zo kan die pita. Oh. O haar je keep ma da dan is er vol guat wa pin rob. Nes que son sin me. Mi is wirklich wa mam komt de streel iets wa. Die vet. Pisa hai wa hon ta. Hon wa kondaonet eneb-just. Lava bid en wa... La do bugel. Laat bugel, ja. Ja. Ik wakke guia. Wakke guia. Non, wakke guia. Laat wa bid a bugel van... Ba lakwa hiba konan wat de potans ma persoon. Mais hi gleske tu de digari wala re. Leskene was papet. De hottes ken is wel. Ja, tam je bide jen zo moet nek. Wie ze dit me neket me had. Ben fila wil me rondes. Pip samola ja. Meske soms tin me papa wil net ook nog haros. I type mata is kon ja vol guardo wa pela. Ne es que soms na. Nou, dat is een kunnen. Oh no, no. Gewoon ja manai wa neeme. Zie cosa da. A meske bid. Meske wel skrive ma fan musiske pe wel skrive. Ja. Ik heb gecreëerd Gers Saint-Nicodème. Gers Kulvanik. Gers Kulvanik is gebeuren tot de dode hulpardon. De hulpardon die gaan doen. En we zien video in. Nou, ik meske bekleden. Nou, han guignoli ja, dus han wa hos han guignoli. Ik heb han Keris. Keris, ja, me heze pe mooi han Keris. Han me fikwa. Peter Keris. Ze mogen maar ze heen han Keris. Peter Keris. Dat ik kan volgen. Ja, Is como ça? Ja. maar Keris niet tra nive. Ze mogen maar ze zien ton mosse. Hij me fikwa dan mekna. Niet tra nive en palm dans bebe. Hon te he roe gralon. Ja, hoe gaan. Ja, apes de han wa hiver. Ja, je weg. Hees. Ze mogen maar ze hoor. Peter Keris. Ja. Peter neven Keris voor mij in de bolle ja oké. In Keris niet tra nive en palm dans. Ik leven meer benieuwd bombarden aan teleno. Palm dans wel bemde. Ja. Boseno dreso die wane door en die niet zo zeret. Ja. Besamot maar het beelje nog wela. Heeft er schachter schaya. Ja, Peter de Gode. Wakelin. Gralon tolle divers. Gralon tolle divers staan die zuurse geen hees. Wat de mannen zo namen dat beschrijven doe ik oorlog. Ja. Gralon goos, drie goos niet, squeeze drie goos niet, naar de muur meeste kilometer. Hier